Ym Mai 1966 fe dorrwyd ar dawelwch y bywyd teuluol, os dyna'r ffordd gywir o roi'r peth, gan y newydd am farwolaeth Megan Lloyd George. Ofnaf mai hyn oedd uchaf yn fy meddwl pan safwn wrth fedd Megan yng Nghricieth i ddeu harwyl. Wrth ddychwelyd o'r angladd, gelwes yn islaw'r dref. Ni bu ewyn afon greigiog Gwynant erioed yn wynach, na choed y cwm yn lasach ei lifrai na'r prynhawn hwnnw o Fai. Tywynnai'r haul yn dwym ar lesni llynnoedd Cregennan pan orweddwn ar lethr y bryn uwchlaw iddynt, gyda thyrau mawr Cader Idris yn codi'n uchel ar y dde a ffige hardd danheddog parod y cefn hir ar y chwith. Ar y gorwel o'm blaen, safe'r Arennig ac Aran Benllyn yn llonydd yn yr heulwen. Gwn mor ddwl y bydd hyn yn ymddangos, ond yn ystod yr awr honno, clywn Gymru yn anadlu'n dawel o'm cwmpas.